Wel, 'y ni'n troi nawr at Salm 65, y peder adnod cynta ni'n galw ni i addoli. Mawl sy'n ddiliedus i ti, o Dduw, yn Seion, ac i ti sy'n gwrando gweddi y telir a ddiined. Ata ti y daw pob un a'i gyffes o bechod, y mae ein troseddau yn drych na ni, ond yr wyt ti'n ei maddau. Gwyneu fyd y sawl a ddewisu ac a ddygu'n agos, iddo gael preswylio yn dy gynteddau. Digonau'r ninnau a daioni dy di, dy deml sanctau. Wel, gawn ni i foli nawr i'r arglwydd ymhellach, gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi, yn trechu angau ei hun. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, 2 Corinthiaid, pennod 11 ac adnod 16, ac ymlaen i bennod 12, adnod 10. Y rhan gyntaf, dioddefiadau Paul fel apostol, ac wedyn gweledigaethau Paul. Rwy'n dweud eto, na thybied neb fy mod yn ffôl, ond os gwnewch, rhowch i mi ryddid un ffôl i ymffrostio tipyn bach. Rwyf yn siarad yn awr yn yr hyder ymffrostgar hwn, nid fel y mynnau'r arglwydd i mi siarad, ond mewn ffôlineb. Gan fod llawer yn ymffrostio yn ôl safonau'r cnawd, fe ymffrostia finnau hefyd, oherwydd yr ydych yn goddau ffylied yn llawen, a chwythau mor ddoeth,
Os bydd rhywun yn eich caethiwo, neu yn eich ysbeilio, neu'n cymryd mantais ohonoch, neu'n ymddyrchafu, neu'n eich taro ar eich wyneb, yr ydych yn goddef y cwbl. Rwy'n cydnabod cwilydd i ni fod yn wan yn hyn o beth. Ond os oes rhywbeth y beiddia rhywun yn ffrostio amdano, fe feiddia finnau hefyd, mewn ffolineb rwyf yn siarad, a'i Hebreaid ydynt, minnau hefyd. A'i Israeliaid ydynt, minnau hefyd. A'i disgynyddion Abram ydynt, minnau hefyd. A'i gweision Crist ydynt, rwyf yn siarad yn wallgof, mae fi yn fwy. Yn fwy o lawer mewn llafur, yn amlach o lawer yng ngharchar, dan y fflangell yn fwy mynych, mewn peryg leinioes dro ar ôl tro. 5 waith y cefais ar lawr Iddewon, y 20 llach ond 1. 39 llach wrth gwrs. 2 gwaith fe'n curwyd a ffyn, llabyddiwyd. 2 gwaith bu mewn llongrylliad. Diwrnod y noson, bym yn y môr. Bym ar deithiau yn fynych mewn peryglon gan afonydd, peryglon ar law Lladan, peryglon ar law fy nghenedl fy hun, ac ar lawr cenhedloedd. Peryglon yn y dref ac yn yr yngalwch ac ar y môr, a peryglon ymhlith gau gredinwyr. Bu mewn llafur a llidded, blinder, yn fynych heb gwsg, mewn newyn a syched, yn fynych heb luniaeth, yn oer ac yn oeth. Ar wahân i bopeth arall, y mae'r gofal dros yr holl eglwysi yn gwasgu arnaf, fydd ar ôl dydd. Pan fydd rhywun yn wan, o nid o'i finnau'n wan. Pan berir i rywun gwympo, o nid o'i finnau'n llosgu gan dicter. Os oes rhaid yn ffrostaf am y pethau sy'n perthyn i'n gwendid. Y mae Duw a thad yr arglwydd Iesu, yr hwn sy'n fendigedig am beth, yn gwybod nad wyf yn dweud celwydd. Yn Damascus, yr oedd y llywodraethwr oedd dan y brenin aretas yn gwylio dinas Damascus mwyn fy nalu, ond cefais fy ngollwng i lawr mewn basged trwy'r ffenest yn y mur, a dihengais o'i afael. Y mae'n rhaid i mi yn ffrostio, ni wna ddim lles, ond af ymlaen i sôn am weledigaethau a datguddiadau a roddwyd i mi gan yr arglwydd. Gwn am ddyn yng Nghrist a gipiwyd 4 blynedd ar 10 yn ôl, i fyny'r drydydd nef, a'i yn y corff a'i allan o'r corff, ni hwn, y mae Duw yn gwybod. Gwn i'r dyn hwnnw gael ei gipio i fyny i baradwys, a'i yn y corff a'i allan o'r corff, ni hwn, y mae Duw yn gwybod. Ac fe glywodd dreithi yr anrheithadwy, gysi ti hwnt i eiriau. Geiriau nad oes hawl gan neb dynol i'w llefaru. Am hwnnw rwyf yn ymffrostio, amdano fy hun, nid yn ffrostiaf, ar wahân i'n gwendidau. Ond os dewisaf yn ffrostio, ni bydda ffôl oherwydd dweud y gwir y bydda. Ond ymatal a wnaf, rhag i neb feddwl mwy ohono na'r hyn mae'n ei weld yno neu'n ei glywed gennyf. A rhag i mi ymddyrchafu o achos rhyfeddod y pethau a ddatguddiwyd i mi, rhoddwyd dreinen yn fy nghawd. Cennad negesydd oddi wrth Satan, ni'n poeni, rhag i mi ymddyrchafu. Ynglŷn â hyn, deisyfais ar yr arglwydd 2 gwaith, ar iddo i symud oddi wrthyf. Ond dywedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i. Mewn gwendid y daw fy nerth yw antef. Felly, yn llawen iawn, fe'n ffrostia fwy yn fy ngwendidau, mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Am hynny rwyf yn ymhyfrydu mwyn Crist, mewn gwendid, syrhad, gofid, erledigaeth a chyfyngder. Oherwydd pan oedd wan, yna rwyf gryf. A diolch i'r arglwydd am iair sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni geisio Duw gyda'n gilydd. Diolch i ti arglwydd am y cyfle newydd o ddod ynghyd
Yn enw yr arglwydd Iesu Grist, diolch am gael dod ger bron yr orsedd yn y nef mewn gweddi. Diolch am gael dod i oedfa newydd, i gwrdd â Duw. A diolch arglwydd bod gyda ni Dduw sydd yn deilwng o'n holl addoliad, o'n holl gwasanaeth, o'n holl ddiolch a mawn, o'r holl ogoniant i gyd. Oherwydd y bod ti'n Dduw tragwyddol, gogoneddus, dyrchafedig, mor uchel, mor fawr, o arglwydd yn Dduw tragwyddol, heb ddechrau na diwedd, yn greawdwr, yn gynhaliwr i ni, yn waredwr i ni, yn Dduw bendigedig, yn dad, mab ac ysbryd glân, Duw ein iachawdwriaeth ni, Duw ein hachubwr ni, Duw ein tad yn y nef. I ni'n diolch bod y cyfle gyda ni i ddod ger dy fron di arglwydd, i ddod i daddoli di, i ddod i dy geisio di, i ddod i gwrdd â Duw yn yr oedfa newydd yma. A dyma i ni'n ei geisio arglwydd, i ni'n wan ac yn anghennus yn o'n ni'n hunain, i ni'n dod trwy Iesu Grist, i ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu, ac o arglwydd i ni'n dod i dy geisio di. I ni angen di arglwydd yn barhaus. I ni angen dy ras yn barhaus yn ein bywyd ni. I ni angen dy ras i ddyfal barhau. I ni angen dy ras i fod yn ifydd i ti. I ni angen dy ras i dy wasanaethu di. I ni angen dy ras i dy garu di yn well. I ni yn pwyso ac yn dibynnu ac yn gorfod tynnu o hyd o storfa dy ras di. Ac i ni'n diolch yn Iesu Grist bod pob gras sydd ei angen arno ni ar gyfer pob gofyn bob amser. Diolch bod trysorau gras yn llifo fel y môr. Mae yn fy annwyl frawd rhyw gyfoeth mawr yn stor. Felly, ni'n gofyn nawr am ras i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Heno nawr i fod yn real ger dy fron di arglwydd, i droi ata ti, dy geisio di, a'n holl galon, i ddisgwyl i ti siarad â ni, i wrando'n ofalus, beth wyt ti yn dweud wrtho ni heno arglwydd. Helpa ni i dy geisio di, a diolch arglwydd na chawn ni byth ein siomni, os i ni'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ti'n fwy awyddus i'n bendithio ni nag ydy ni i dy geisio di. Yn wir, ti o hyd sy'n cymryd y cam cyntaf. Ti sydd wedi dod ato ni arglwydd. Ein natur ni yw rhedeg bant oddi wrtho ti a troi yn derbyn di. Ond wyt ti'n dod ato ni eto. Ti wedi dod yn dy fab Iesu Grist i'r byd yma. Mae wedi dod i fod yn geidwad. Mae wedi dod i chwilio, i geisio rhai oedd ar goll. Mae wedi dod i'n codi ni. Mae wedi dod i ddod â ni nôl i gorlan Duw. A fe sydd yn ein bwydo ni ac yn ein cynnal ni ac yn ein cadw ni. I ni'n diolch arglwydd. I ni'n diolch am dy ras. I ni'n diolch arglwydd am waith dy ras yn yr Efengyl yn ei bywydau ni. A'r cyfan yn deillio ac yn hongian ar waith Iesu Grist. I ni'n diolch am ddyfodiad yr arglwydd Iesu. Dyn ni byth yn blino ar feddwl amdano fe. Yr oen di fai a di nam. Dyn ni wedi canu amdano fe. Mawr roedd Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. I ni ddim yn deall yn arglwydd i ni'n cyfadde, ond bod yn Dduw bendigedig, tragwyddol y ffwrdd, ac wedyn yn dod mewn cnawd, ac yn dod yn ddyn. I ni ddim yn gallu deall yn iawn, ond i ni'n diolch oherwydd dyma'r Duw ddyn. Dyma'r bont rhwng dyn a Duw. Dyma'r cyfryngwr rhwng Duw a dyn. Ac i ni'n diolch. Mae fe nawr yw y ffordd rhwng Duw a dyn. Ffordd newydd wnaed yn Iesu Grist i basio heibio uffern drist.
Diolch bod yna ffordd. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod hyn oherwydd ei fywyd glân, ei fywyd perffaith. O arglwydd, i ni'n synnu at hyn, a i ni methu cario ymlaen am chydig o funudau, heb mod yna rhyw bechod, rhyw demtasiwn, rhywbeth yn dod ar ein traws ni arglwydd. Ond ni'n meddwl bod bywyd yr arglwydd Iesu o'r dechrau i'r diwedd yn berffaith, yn lân ac yn ddynam. O, i ni'n diolch arglwydd, ac i ni'n diolch am yr aberth eto ar y groes, bod wedi ei roi ei hunan yn llwyr o'i fod, yn dod o'i fod, ac yn offrymu hunan o'i fod dros bechaduriaid fel ni. O, arglwydd, i ni'n diolch, ac yn bendigod enw di unwaith eto heno, am dy ryfedd gariad tuag ato ni. A ni eto yn bechaduriaid i Grist farw trosom ni. Ac o arglwydd, diolch am waith yr Ysbryd Glân yn dod wedyn i'n galw ni, i ddod â ni, i droi ac i gredu, ac i bwyso, ac i adnabod yr arglwydd Iesu fel ein ceidwad ni. Ac o arglwydd nawr, i ni'n dymuno dy wasanaethu di, gyda diolch o arglwydd, dyna i ni'n dymuno i'n bywydau ni fod, yn offrwm o wasanaeth. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn am ras, i roi ein hunain ar dy wasanaeth di. Dyw e ddim yn dod o'r natur gyntaf, wrth gwrs mae hwnna'n amhosibl, ond o trwy dy ras, achos bod ti wedi rhoi calon newydd i ni arglwydd, a dyhead newydd, ac yn eisiau gras bob dydd i roi ein hunain ar dy wasanaeth di. A diolch arglwydd, mae dyma lle i ni'n cwrdd â chi, pan i ni'n codi'r groes ac yn dy ddilyn di arglwydd. Dyma lle wyt ti yn agos gyda ni. Dyma pryd wyt ti'n rhoi gorfoledd a llawenydd i ni, ac yn tywallt dy gariad a'r led yn ein calonnau ni. O arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n harwain ni i lawenydd mwy yn Iesu Grist, yn ein bywydau ni nawr o ddydd i ddydd arglwydd. Ac helpa ni i weld bod hynny ar lwybr gwasanaeth i ti. Gwasanaeth gwirfoddol, fel gwelson ni gyda'r arglwydd Iesu ei hunan. Felly ni'n cyflwyno hyn i ti arglwydd ac yn gofyn i ti siarad yn ei heno. Ni'n gweddio dros waith yr eglwys yn ystod yr wythnos. Ni'n gofyn i ti fod yn ein plith. Ni eisiau ti'n gweld ni nawr fel dy bobl arglwydd wedi ymgasglu fan hyn. I ni'n diolch am ein gilydd arglwydd. I ni'n diolch bod ni'n bartneriaid yn yr Efengyl. Ac i ni'n deulu yng Nghrist. I ni'n diolch yn fawr. Ac o arglwydd, helpa ni i garu'n gilydd, a gwasanaethu'n gilydd, ac ymostwng i'n gilydd arglwydd, trwy ddefnyddio'n doniau a chyflawni ein rôl yn yr eglwys. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros y gwaith, i ni'n gofyn ti'n helpu ni yn ein ffordd o fyw arglwydd, i fod yn deilwng o'r Efengyl ac yn ein tystiolaeth hefyd, wrth i ni ddal gair y bywyd i'r byd tywyll sydd o'n cwmpas ni. Ac o arglwydd, i ni'n erfyn am dywalliad o'r Ysbryd Glân arglwydd, fel bod nerth goruwch naturiol wrth gwrs. Dyna'r unig ffordd, dyna beth sydd wedi digwydd yn ein bywyd ni, bod nerth a grym yr Ysbryd Glân wedi rhoi calon newydd yn ni. Ni'n gweddio am hyn eto, ac ar raddfa fwy arglwydd, dyna'n dymuniad ni. Mae cyfan yn dy law di, ond i ni'n dymuno bod yr ysbryd yn dod i'n tir ni eto arglwydd, gyda nerth. Arglwydd, wyt ti'n gallu gwneud hyn? Mwyn dy deyrnas, mwyn dy enw, mwyn dy fad, mwyn Iesu Grist. Arglwydd ymwel â ni, mewn nerth unwaith eto. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti i gofio am ein cynhadon cyswllt, yn paratoi fynd i trad, ni'n gweddio i ti harwain nhw, ni'n diolch amdanyn nhw arglwydd, yn gwasanaethu, parhau i wasanaethu nhw, ac ni'n gofyn i ti i fendithio nhw wrth baratoi ac wrth fynd. Ac cynnal nhw arglwydd yn yr arglwydd Iesu. Cynnal nhw
yng ngwirionedd dy air di Arglwydd, a bendithion nhw, ac gad iddyn nhw weld ffrwyth o'i llafur nhw. Ac o Arglwydd felly, ni'n cyflwyno ein gilydd i ti, rhai sy'n methu bod gyda ni, rhai sy'n mewn gwendid, rhai sy'n galaru, cynnal ni eto o Arglwydd, a diolch bod gyda ni obaith mor fendigedig yn yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch bod gyda ni geidwaith fendigedig. Diolch nath dim ein gwahanu ni oddi o'r gariad Duw sydd yn Crist Iesu ein harglwydd. Aros gyda ni nawr, arwain ni Arglwydd, llyfara, siarad â ni, bendithia ni, a dy hyfryd bresenoldeb, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr ail emyn heno, y bugail mwyn o'r nedd a ddaeth i lawr i geisio i braidd trwy'r erchyll anial mawr. Wel, gawn ni droi nôl nawr at y llythyr at y Philippiaid, llythyr Paul at y Philippiaid. Na i ddarllen y paragraff i ni'n gorffen heno, 12 i 18 o bennod 2, Philippiaid 2, 12 i 18. Gan hynny, fy nghyfeillion annwyl, neu fy mrodyr annwyl, fel y buoch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch mewn ofn a dychryn, yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Oblegu Duw yw'r un sy'n gweithio ynoch, i beri i chi ewyllysio a gweithredu yw amcanion Dionis er. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson,
Byddwch yn ddi-fai a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wirgam a gwrthnysig, yn disgleirio neu proliadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Felly byddwch yn destun ymffrost i mi yn i'r Crist, i mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Ond os, neu hyd yn oed os tywelldir fy mywyd i yn ddiod-offrwm, ac yn aberth neu ar aberth eich ffydd chwi, yn un ôl at hwnna nawr, yr wyf yn llawen, ac yn cyd-lawenhau a chwi i gyd. Yn yr un modd byddwch chwythau'n llawen, a chyd-lawenhewch a ni. Wel, i ni'n ymuno gyda'r apostol Paul nawr, ac ers diwedd y bennod gyntaf, fe wedi bod yn annog y Philippiaid. Rhan fawr o'i lythyr yw i annog nhw ymlaen yn y bywyd Cristnogol. Ac mae'n eu cyfarch nhw fel partneriaid yn Iesu Grist, ac y partneriaid yn yr Efengyl. Wrth iddo fe fynd ar Efengyl, maen nhw wedi derbyn, maen nhw wedi credu, a nawr maen nhw yn rhan o'r gwaith gyda Paul, yn eu tystiolaeth nhw, wrth gwrs, yn Philippi, ac yn cefnogi ei waith e. Maen nhw wedi anfon arian at Paul, a maen nhw wedi anfon Epaphroditus i fod gyda Paul am gyfnod. Ac mae'n eu hannog nhw i ddal ati felly, i fyw bywyd sy'n deilwng o Efengyl Crist. Be sy'n dangos bod Duw ar waith y mywyd person yw nid dechrau'r daith, nid dechrau'r ras, ond ei orffen. Un peth yw dechrau, peth arall yw dyfalbarhau a gorffen. A mae hwnna'n arwydd o waith Duw y mywyd person. Ac mae'n eu hannog nhw i fod yn un o ran ysbryd, yn ymdrechu gyda'i gilydd, yn unfryd dros ffydd yr Efengyl, heb fod ofon gwrthwynebiad a gwrthwynebwyr, mae rheini'n mynd i ddod, ond taflu'n hunain i frwydr y bywyd Cristnogol. Bod hynny'n gallu golygu dioddefaint. Mae'n eu hannog nhw i wasanaethu ei gilydd yn ostyngedig a dilyn esiampl yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna'n bwysig iawn. Wrth annog ein gilydd ac wrth annog Cristnogion yn y bywyd Cristnogol, mae'n bwysig bod ni'n cadw yr arglwydd Iesu yn y darlun. Nid rhywbeth i ni'n neud yn ei nerth yn hunain yw e. Nid rhywbeth i ni'n neud ein mwyn yn hunain yw e. Mae'r rhaid cael yr arglwydd Iesu yn y darlun bob amser. Bydden ni ddim yn y bywyd Cristnogol oni bai am Iesu Grist. Oni bai bod wedi dod o'r gogoniant, wedi ymostwng, wedi dod yn ddyn a wedi mynd i'r groes i farw troson ni. Dyna siwt mae bywyd Duw wedi dod i'n bywyd ni. Fydden ni ddim yn Cristnogion, bydde ddim yn abod Duw, bydde ddim rhan gyda ni yn yr Efengyl, bydde ddim rhan gyda ni yn y deyrnas, oni bai am yr arglwydd Iesu a'i waith. Ond hefyd, wrth gwrs, fel ni wedi dweud o'r blaen, mae'n esiampl. Mae'n waredwr i ni gyntaf, i'n hachub ni, ond mae'n esiampl i'w bobl wedyn. Ac pwy well i gael fel esiampl, na'r un sydd wedi marw drosto ni, sydd wedi'n prynu ni gyda'i waed i hunan, pwy well allwch chi gael? Pwy arall i chi moyn fel rôl model? Bugail mawr y defaid, i ni wedi canu amdano fe. Mae wedi dod o'r gogoniant dros ddefaid colledig, crwydredig, ffôl fel ni, dros bechaduriaid. A mae wedi wneud hynny ddod yn ni mewn i'r gorlan. A fe nawr hefyd yw ein esiampl ni. Felly, mae'r apostol nawr yn ein hannog ni, mae'n annog y Philippiaid i fywyd o fod yn ifydd i'r arglwydd, fod yn ifydd i'w orchmynion, ei air, a hynny mewn ffordd arbennig. Heb rwgnach na chwestiynu. I fuddod parod, achos dyna i ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist.
yn rhoi ei hunan, yn dod o'i fodd. A mae hwnna'n ryfeddod yn dweud. O'i fodd yn gadael y gogoniant, o'i fodd yn dod i'r ddeiar yna, o'i fodd yn mynd i'r groes yna, dros bethaduriaid fel chi a fi. Ac felly, mae am i ni, ac os yw e ar waith yn ein bywyd ni, byddwn ni o'n bod yn ei wasanaethu fi. O'n bod, heb rwgnach, a chwestiynu, neu ymryson, neu dadle, ac y tu hwnt i gyhuddiad allanol, yn byw bywyd glân, trwy ras Duw, y tu hwnt i gyhuddiad ein cydwybod ein hunain, yn cadw'n cydwybod yn glir ger bron yr arglwydd, ac yn anelu at fod yn ddi-nam fel Iesu Grist ei hunan. Dyna, byddwn ni ryw ddydd, byddwn ni fel Iesu Grist. A ni'n anelu at fod yn sanctaidd ac yn lân fel Iesu ei hunan wrth gyflwyno gair y bywyd. Ac felly, bydd eu ffordd nhw o fyw fel hyn yn dangos bod nhw wir yn blant i Dduw. Dyna sy'n dangos bod nhw wir yn blant i Dduw. Yn ail, bydd byw fel yna yn oleuni i'r byd. Dyna sy'n dod â goleuni i'r byd. Y ffordd o fyw a'r efengyl gyda'i gilydd. Ond yn drydydd, mae meddwl bod y Philippiaid yn tyfu ac yn cynyddu mewn gras nawr, ac yn byw fel mae'r apostol Paul a'r arglwydd yn disgwyl, mae'n mynd i fod yn fendith i Paul ei hunan. Dyna'r trydydd beth, a dyna mae'n sôn amdano heno i ni'n edrych arno fe. Ac felly ni'n dod at adnod 16, yr ail ran o'r adnod. Felly, byddwch yn destun ymffrost i mi yn nydd Crist, na fi mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Sy'n eisiau chi fynd yn bell trwy lythyrau Paul, cyn bod rhyw gyfeiriad at ail ddyfodiad Iesu Grist, dydd y farn, diwedd y byd. Mae'n real iddo fe, ac oedden ni'n trafod yn yr ysgol Sul bore yma. Dyle fe fod yn real ac yn bwysig ac yn bersbectif clir i ni hefyd felly. Ond bywyd ni fan hyn, dros dro, bywyd o wasanaeth byr sydd gyda ni i'r arglwydd, a mae tragwyddoldeb o'n blaen. A mae bywyd yn dod i bwynt arbennig. I ni'n gorfod ateb am ein bywyd, yn nydd y farn, pawb ohono ni, credinwyr a digred fel ei gilydd. Ni gyd yn ateb am ein bywyd, ac i ni yn disgwyl dyfodiad yr arglwydd. A ni'n mynd i weld am llyged, a ni'n mynd i fod gyda fe. I ni'n mynd i fod yn rhan o'r briodas fawr, briodas yr oen. Ac i ni eisiau bod yn barod ar gyfer y dydd hwnnw. Yn y gyd sy'n cyfri, rili, beth fydd yr arglwydd Iesu yn meddwl ohono ni ar y diwrnod hwnnw. Yn y gyd sy'n cyfri mewn bywyd. I ni'n mynd am lot o bethau, ond i ni beth mae hwn yn feddwl ohono i falle, neu beth mae hon yn feddwl, neu beth mae'r llall yn feddwl, neu beth mae nhw'n mynd i wneud, neu beth mae... Dyna wir sydd yn cyfri yn y pen draw. Beth fydd yr arglwydd Iesu Grist yn feddwl ohono i, a chi, a'n tystiolaeth, a'n gwaith ni, ar y dydd yna, pan fydd e'n dod yn ôl. Achos ni'n byw, a mae popeth yn symud tuag at hwnna. A ni'n cael yn paratoi ar gyfer y diwrnod hwnnw. Ac wedi gweddio dros y Philippiaid yn y bennod gyntaf, bod nhw'n dod yn bir ac yn ddi-nam erbyn dydd Iesu Grist. Mae'n rhan o'i ddysgeidiaeth, mae'n rhan o'i ddysgu fe, mae'n rhan o'i persbectif, mae'n glir y meddwl yr apostol Paul, mae'n holl bwysig i'r arglwydd Iesu yn ei weinidogaeth hefyd. Nawr te, felly, mae'n rhan fawr o weinidogaeth yr apostol. Felly 2 Corinthiaid 5, adnod 10, mae ar flaen i feddwl oherwydd rhaid i bawb ohono yn ddangos ger bron brawdle. Hynny yw lle barn yw hwnna, gorsedd barn, Crist.
mwyn i bob un dderbyn a'i dal yn ôl i weithredoedd yn y corff a'i da a'i drwg. Dyma chi bersbectif nawr te i fywyd. A ni wedi gweud o'r blaen, mae hwn yn berthnasol i bawb. Dim ots os y'n ni'n ifanc arnol oed neu'n hŷn. Mae hwn yn berthnasol i ni gyd, byddwn ni gyd yna. Byddwn ni gyd yn ymddangos ger bron yr arglwydd. A mae'r apostol Paul yn byw o ddydd i ddydd. Mae'n gwneud ei waith o ddydd i ddydd gan fod yn ymwybodol o hwnna. Ac felly dylen ni fod. Ac wrth i fi ddweud dwi'n cywiro'n hunan wrth gwrs. Achos i ni'n gallu colli perspektif. Ni'n gallu colli golwg. Mae'r byd i ni'n rhan ohono fe, mae'r gymdeithas i ni'n rhan ohono fe, dim ond nawr sy'n cyfri. Dim ond heddi sy'n fori i gael peth o betha, sy'n fori i gael. Mae rhaid chi stwffo popeth mewn nawr, gymaint y gallwch chi. Achos dim byd arall i ddod wedyn ni. Mor wahanol yw neges y Beibl. Dros dro, mae'r bywyd ni fan hyn, a mae'n arwain mewn i ragwyddoldeb. Ac mae hanes yn arwain i bwynt arbennig, dyfodiad Iesu Grist, y brenin a'r barnwr. Ac felly fy mlaen at yr adnod nesaf, felly, o wybod beth yw ofn yr arglwydd. Siwr fydda i'n ymddangos Iesu Grist ar y diwrnod hwnnw. Na beth sy'n bwysig, oherwydd hynny, yr ydym yn perswadio. Mae'r hyn ydym yn hysbys i Dduw, ac rwy'n gobeithio i fod yn hysbys i cydwybod chi hefyd. Felly, mae'n perswadio pobl. Ac yn ei waith oedd e'n perswadio pobl i ddod at Iesu Grist. Oedd e'n perswadio pobl mai Crist yw'r Meseia. Mai fe yw arglwydd pawb. A mae rhaid i ni gredu yno fe i gael bywyd tragweddol. Wedyn, mae'n perswadio Cristnogion i ddyfal barhau. Ac i ddwy'n ffrwyth yn y bywyd Cristnogol. Mae'n perswadio. Achos mae gyd yn mynd tuag at fydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac os ni'n colli golwg ar hwnna, yw'n golwg ni ddim yn iawn. Os yw'n persbectif ni ddim fel persbectif yr apostol Paul a Iesu Grist, mae'n persbectif ni'n anghywir. A mae hwnna'n beth peryglus i ni fel pobl yr arglwydd. Ac wedyn ni, yr un nesaf yw 1 Corinthiaid 3, ac ni'n cael yr un thema gyda fe. Bydd ei waith yn cael ei brofi yn y dydd diwethaf. Daw gwaith pob un i'r amlwg, oherwydd y dydd a'i dengys, canis a thân y datguddur y dydd hwnnw, a bydd y tân yn profi ansawdd gwaith pob un. Dal. Os bydd y gwaith ddim yn sefyll, mae yna golled, ond mae ei hunan yn gadwedig. Nawr, mae'r neges yma'n bwysig iawn. Mae'n siarad fel Cristion, mae'n siarad fel apostol, mae'n siarad fel gwas yr arglwydd. Ond mae'n ymwybodol iawn, bydd yn ateb am ei fywyd a'i waith Ond mae rhaid ni fod yn glir nawr beth mae hwn yn golygu. Nid y farn gyntaf, wrth gwrs, ger bron yr orsedd fawr wen, y farn gyntaf ydy ni yn gadwedig neu beidio. Ydy'n enw ni yn llyfr yr oen. Ydy'n ffydd ni yn Iesu Grist a'i groes A dyna sy'n gwneud ni'n dderbyniol ger bron Duw. Ond wedyn ni, ar ben hynny, mae yna farn arall i gredinwyr. Ac nid mwyn penderfynu, ydyn ni'n golledig neu'n gadwedig. Na, ni'n gadwedig. Ond i benderfynu ein gwobr ni yn un. Ac felly, i ni'n gael fan hyn, os bydd gwaith adeiladodd rhywun ar y sylfaen yn aros, caiff dal yn y wobr. Os na, bydd e'n colli rhyw wobr, ond bydd ei hunan yn gadwedig. Felly mae hwnna'n bwysig i ni fel Cristnogion, chi'n deall? Nid yn unig ydyn ni'n barod i gwrdd â Duw a bod yn iawn i gael bywyd tragweddol, ond ydyn ni ar ôl hynny yn ein gwaith fel Cristnogion. Beth i ni'n neud ar iachawdwriaeth sydd wedi cael ei roi i ni? Ydyn ni'n neud y mwyaf ohono fe? Beth i ni'n neud am cyfleoedd i wasanaethu?
Oedden ni'n dyfalbarhau, oedden ni'n dwyn ffrwyth. Ac mae'r arglwydd yn mynd i asesu hynny hefyd, wrth gwrs, fel dameg y talentau gan yr arglwydd Iesu ei hunan. Beth ych chi wedi wneud? Mae'n rhoi y talentau iddyn nhw, y darnau air, neu beth bynnag oedden nhw, a beth ych chi'n wneud o hynna? I ni wedi cael trysor yr Efengyl. A beth ych chi'n wneud â fe? Ydyn ni'n wneud y mwyaf ohono fe. Ac mae yna goronau ar ein cyfer ni yn neo. Ac felly mae'r apostol yn dweud, nawr te, wi eisiau gweld chi'n dyfalbarhau, wi eisiau gweld chi'n tyfu, wi eisiau gweld chi'n gwasanaethu'r arglwydd, heb rwgnach, heb gwyno nawr, wi eisiau gweld chi'n caru'ch gilydd ac yn dyfalbarhau yn y ffydd, yn ddi-fai o di-nam ac yn cyflwyno yr Efengyl. Wi eisiau gweld chi'n dal ati tan y diwedd. A bydd hynny wedyn ni yn destun llawenydd ac ymffrost i mi nad dwi wedi gweithio yn ofer. Nawr te, mae hwn yn bach yn anodd ar yr olwg gyntaf, y syniad yma o ymffrostio. Ac mae hwnna'n od. Beth mae'n feddwl yw, os bydda nhw yn dangos i bod nhw'n wir yn blant i Dduw, trwy ei gair a'i ffordd o fyw, ac yn ffrwythlon, yn dyfalbarhau, bydd Paul yn gallu dangos yn ei ddyfarn bod e'n rhan o'r gwaith a fydd gan Dduw yn ei bywyd nhw. Mae'n rhan, mae'n offeryn yn y gwaith. Ac mae wedi cyflawni ei waith, ei weinidogaeth, mae wedi cael gan Iesu Grist, wedi cyflawni ei waith, a rhan o'r ffrwyth hwnna yw bod nhw wedi dal ati, dyfalbarhau tan y diwedd. Nawr, mae'r un gair yn gallu golygu ymffrost yn yr ystyr ddrwg, wrth gwrs. Bod ni'n falch ohono ni'n hunan. Ac nid dyna sydd gan yr apostol Paul. Hyd yn oed yn y darlleniad gawson ni, nid dyna sydd gan yr apostol Paul. Dyw e ddim yn ymffrostio ni hunan, mae'n ymffrostio mewn gwirionedd o beth mae Duw wedi gallu wneud trwyddo fe ac ynddo fe. Ond mae yna ymffrost sydd ddim yn dda, wrth gwrs. Dyma chi ago, enghraifft, yr un gair, yn lle hynny ymffrostio rydych yn eich honiadau balch, a mae pob ymffrost o'r fath yn ddrwg. Pobl oedd Iago yn dweud, sy'n llawn o'n nhw eu hunain, a mae nhw'n control o popeth yn ei bywyd. Blwyddyn hyn, ni'n mynd i wneud hyn, ni'n mynd i farchnata. Blwyddyn nesaf, ni'n mynd i wneud hwnna, ac yn y blaen. Ac mae'n dweud, pidwch â siarad fel yna. Tarth yw'n bywyd ni, fel morning mist yw'n bywyd ni. Yma, mae wedi mynd. Wedi wedi bod yn rhywle lle mae llyn o ddŵr. A falle mae'n haul yn gynnar yn y bore, a mae'r niwl yma ar y dŵr. A wedyn mae mwy o haul yn codi. A mae'r niwl wedi mynd. Tarth y bore. Mae wedi diflannu. Unwaith mae'r haul yn dod, yn bach yn gryfach. Chi'n ma'n gweld e. Fel na mae bywyd un ar y ddeiad. Pwy i chi meddwl Iago i ymffrostio, wy'n mynd i wneud hyn, leni, wy'n mynd i wneud hwn blwyddyn nesaf, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ymffrost o'r fath y ddrwg. Lle dylech chi weid, os yr arglwydd a'i mynd, os yw Duw yn caniatáu, os yw'n rhan o ewyllus Duw, i ni'n gobeithio wneud hwn neu'r llall neu arall. Ymffrost yn yr ystyr ddrwg, jyst enghraifft yw hwnna. Ond hefyd mae'r un gair yn cael ei gyfieithu gorfoleddu. Gorfoleddu. A dyma chi enghraifft, Rhufeiniaid 5, heblaw hynny yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn Nuw. I ni'n ymffrostio yn Nuw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yr ydym yn nawr wedi derbyn y cymod. Ac yn yr hen gyfieithiad, Beibl William Morgan, a Saesneg King James, gorfoleddu sydd gyda chi fan hyn, ac nid ymffrostio. Yno chi o waith Duw, a bod fi yn rhyw ran trwy ras, wrth gwrs, o'r gwaith yma. Felly bod e ddim wedi llafurio yn ofer, mae'r apostol Paul
a'i fywyd a'i weinidogaeth yn llafur. Rhedeg y ras, brwydro a llafurio. Dyna'i fywyd dyna'i weinidogaeth Dyma chi rai, dim ond un atgoffa ni, rwyf wedi ymdrechu, yr ymdrech lew, ymdrech oedd Rwyf wedi rhedeg yr yrfa, a rwyf wedi cadw y ffin. Nesa, 2 Corinthiau 12:15, fe waria fi fy eiddo yn llawen ac fe'n gwaria fy hunan i'r eitha dros eich eneidiau chwi. I will most gladly spend and be spent. Mae'n fodlon rhoi ac i'r arglwydd I ddefnyddio fe, I wario fe fel me moyn, mwyn yr rhai mae'n gweinidogaethu iddyn nhw. Mae'n fodlon. Spend and be spent. A mae eisiau gweld bod hwnna ddim yn ofer. Bod e ddim yn ofer. Bod yna ffrwyth yn dod I hynny. Bod Duw gyda fe. Bod yr arglwydd gyda fe. A bod e ar waith trwy I weinidogaeth A mae Ioan yn gweud rhywbeth tebyg iawn yn ei drydydd llythyr. Nid oes dim sy'n fwy o lawenydd I mi na chlywed bod fy mhlant yn rhodio yn y gwirionedd. Clywed bod chi'n dal I fynd yn y gwirionedd, yn yr efengyl, yn dyfal barhau, yn caru'r arglwydd Iesu, yn ei wasanaethu fe, o'ch modd. Sy'n byd yn dod â mwy o lawenydd medde Ioan. Wrth gwrs yna mae'r apostol Paul yn dweud hefyd. Just nodyn, nid bod gweision ffyddlon Duw, falle sydd heb fawr o lwyddiant I weld, nid bod nhw'n colli gwobr, I ffyddlondeb nhw fydd yn cyfri. Ond eto, mae bodolaeth yr eglwysi oedd yr apostol wedi plannu tyfiant y Cristnogion yn rhyw fath o sêl ar ei apostolau Bod Duw gyda fe, bod Duw yn ei ddefnyddio fe ac yn gweithio trwyddo fe. A dyma dyhead a nod Ioan, dyhead a nod yr apostol Paul, dyma beth yw dyhead a nod yr arglwydd ar ein cyfer ni, yw gweld ei blant, ei bobl yn ei garu fe, yn ei fuddhau, yn gwasanaethu yr arglwydd o'i bodd, beth bynnag yr amgylchiadau, beth bynnag y gost, gan ddangos reality'r efengyl yn ei ffordd o fyw a'i dystiolaeth. Wrth gwrs felly, dyna ddyle fod nod yn bywyd ni hefyd. Dyna nod y rhai sydd wedi rannu'r efengyl gyda ni, rhai sydd wedi yn bwydo ni yn yr efengyl, dyna ddyle fod nod ein bywyd ni hefyd. A beth sydd yn ryfedd? Mae'n ryfedd am y llythyr yma, mae'n ryfedd am y darn yma, mae yna orfoledd I gael mewn gwasanaeth aberthol i'r arglwydd. A mae hwnna'n neges bwysig iawn I ni feddwl ac I ystyried. Mae yna orfoledd a llawenydd I gael yng gwasanaeth yr arglwydd, gwasanaeth aberthol iddo y fe. Felly mae'n mynd mlaen I dweud a mae'n defnyddio darlun. Ond os tywelldir neu petawn ni'n cael yn hywall neu hyd yn oed, petawn ni yn cael yn hywall allan, os tywelldir fy mywyd I yn ddiod-offrwm. Felly mae Paul yn sôn am i'w fywyd am i'w wasanaeth i'r efengyl. Nawr, ac hyd yn oed os mae'n golygu marw, a mi oedd yn y pen draw, wrth gwrs. Mi oedd farw mewn dungeon yn Rhufain. Gafodd ei dywallt allan. Ond dyna oedd I wasanaeth arllws mas. Ar hyd I weinidogaeth ac ar y diwedd wedyn ni. I ni wedi restru rai pethau yn y darlleniad. I ni wedi cael beth yn golygu'r apostol Paul I wasanaethu Iesu Grist. Peryglon, welwch chi restr o beryglon, y môr, y tir, y wlad, lladron, gau gredinwyr, llong grylliad, cael I giro, a'i chwipio, carchar. Dyna oedd ei weinidogaeth dyna oedd y gost, fel na oedd e'n cael I arllws mas, yr apostol Paul. Dyna ddim rhywbeth I bawb, wrth gwrs. Ond dyna beth oedd e'n golygu
i'r apostol. Ac mae'n sôn am ei waith fel diod offrwm, drink offering. Felly, dyw e ddim yn rhywbeth stoic, lle mae jyst yn meddwl, reit, fi'n fodlon nawr i gael yn arllws mas, a dyna fe. Yna, dim yn gwbl. Mae hwn yn ddiod offrwm i Dduw. Mae hwn yn offrwm i'r arglwydd, sydd wedi tywallt ei einio'n sydd farwolaeth dros yr apostol Paul. Dyna beth yw e. Dim ond ymateb i ni, dim ond ymateb mae'r apostol Paul i beth mae'r arglwydd Iesu wedi wneud yn gyntaf, a llawer mwy drosto fe. Mae e'n ddiod offrwm, a mae gwasanaeth nhw fel Cristnogion, fel aberth. Felly maen nhw, y darlun yw bod nhw gyda'i gilydd. Nawr, sneb yn hollol siŵr, ydy e'n meddwl am aberthau i'r Hen Testament, os yn lot ots yn y diwedd, ydy e'n meddwl am aberthau i'r Hen Testament, lle byddwch chi'n cael aberth, anifail, ac wedyn diod offrwm, drink offering, i ddiolch, wrth gwrs, i Dduw, am fwyd ac am diod, am y cynheuad, a bydde fe'n cael ei arllws o flaen yr arglwydd, wrth ochr yr aberth. Neu mae rai yn meddwl falle bod e'n meddwl am offrymau paganaidd, bydde'n fwy cyfarwydd i bobl Philippine, yr un math o beth, oedd aberth, ac wedyn oedd y diod offrwm cael ei orllwys ar ben yr aberth. Dyw hwnna ddim yn gwneud fawr o wahaniaeth yn y pen draw, mae well dy fi bod e'n dod o'r Hen Testament yn hunan, achos mae'n offrwm i Dduw, wrth gwrs, y gwir Dduw wedyn ni, a dyna beth yw e. Felly, enghraifft, Leviticus 23, cyflwynwch, oedd chi'n dyfu fyna, oedd e, diolch, na fe, oedd gyda chi aberth, yr anifail, ac wedyn oedd gyda chi ddiod offrwm. Ac yn yr Hen Testament, oedd y diod offrwm wrth ochr yr aberth, beth bynnag yr oen neu beth bynnag oedd e. A dyma'r adnod nawr te, neu un adnod, cyflwynwch gyda'r bara hwn, 7 oen blwydd dyn am, 1 bystach ifanc a 2 hwrdd, byddant rhwy'n boeth offrwm i'r arglwydd, gyda y bwyd offrwm a'r diod offrwm, yn offrwm trwy dan yn arogl-peraidd i'r arglwydd. Felly mae'n cael ei roi i Dduw, yr anifail a'r diod, a maen nhw'n cael ei llosgi, maen nhw'n cael ei difa, maen nhw'n cael ei roi i'r arglwydd. Roi yn ôl y syniad o beth oedd wedi roi i ni. Rhoi yn ôl, wrth gwrs. Nid bod yr arglwydd angen bwyd, na diod. Mae'r cyfan yn cael ei losgi a'i lyncu lan, ond roi e fel diod, iddo fe. I gael ei gymryd ganddo fe fel offrwm o ddiolch. A mae'n ddarlun hyfryd yn y Testament Newydd, a phwysig iawn. A mae'n dilyn mlaen o'r Hen Testament, bod ein bywyd ni felly, bywyd y Cristion, bod dyfalbarhau yn ffrwythlon i wasanaethu'r arglwydd fel aberth byw sanctaidd i Dduw. Chi'n gwybod yr adnod, Rhufeiniaid 12, am hynny, ar sail, gras Duw yn yr efengil i ni, yr wyf yn ymbil arno gyfeillio, ar sail tosturiaethau Duw, i choffrymu eich hunan yn aberth byw sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Mae'n ddarlun o fywyd y Cristion. I offrymu'n hunan, iddo fe, i'r arglwydd, fel diod. Nid i ennill dim byd, nid i haeddu dim byd, ond fel diod. Mwyn ei wasanaethu, mwyn dangos pa mor fawr yw ei ras a'i gariad, mwyn gogoniant yr arglwydd. Roi yn hynna yw wasanaeth e. Ac mae'n golygu bywyd wedi ei ildio felly, submission, wedi ei ildio. Oedd yr aberth yn cael ei roi. Mae'n cael ei roi, oedd ddim dyla nôl ar yr aberth, oedd yn cael ei roi. Ger bron yr arglwydd. Bywyd wedi ei ildio, mewn i fuddugod, heb gwyno, yn barod, gan geisio sancteiddrwydd, gan geisio plesio'r arglwydd a dwy'n tystiolaeth
iddo fe. Ac wedyn ni, na fywyd y Cristion, na fywyd y Philippiaid, neu haberth nhw, haberth ni, ac wrth i ochr diodoffrwm Paul, fel oedd e'n teithio trwy'r amser, fel oedd e'n pregethu, fel oedd e'n y jail, fel oedd e'n ysgrifennu, fel oedd e'n ymlaen yn ddiflino a di-arbed. So, oedd i aberth nhw, ac oedd i diodoffrwm e. A mae'n ostyniedig iawn fan hyn. Mae'n gweld ei hunan, a beth mae e'n wneud, fel yr offrwm llai. Yr aberth oedd y peth, a'r diodoffrwm yn llai. Mae ran fel petai wrth ymyl yn llai. A'i bywyd nhw o wasanaeth i'r arglwydd fel yr aberth. A beth sy'n taro chi fan hyn, a beth sy'n bwysig iawn i weld, mae hyn yn destun llawenydd mawr i'r apostol Paul. Sy'n eisiau ni i weid am Paul o Pwdad. Meddylwch beth ath e trwyddo. Meddylwch amdano fe yn y jail nawr yn Rhufain. O Pwdad. O treni am Paul yn dyfa. Gall e ddim llawer o fywyd Cristnogol. Bydde fe ddim yn gweld e fel o gwbl. Mae e yn gorfoleddu yn y bywyd medical. Mae'n gorfoleddu, mae'n llawenhau. Mae'r llythyr yma yn lythyr llawenydd. Mae'n llawn llawenydd. Mae e'n llawen yn y jail, y ffaith bod pawb yn gwybod pam yna, bod yr efengyl yn cael ei bregethu yn yr ardal nawr bod yna, bod pob peth wedi gweithio mas daioni. Mae'n gorfoleddu. A gweud y gwir, dylen ni fod yn bach yn genfigennus o Paul. Falle bod ni. Ydy'r un llawenydd gyda ni. Y llawenydd o fod wedi ymroi yn llwyr i'r arglwydd, i fod yn offrwm ar ei wasanaeth ef. Mae'n llawenhau, a chi'n gweld yn y Testament Newydd, chi'n gweld yn glir, Actau 5, 41. Aethant hwythau ymaith o wydd y Sanedrin, yr apostolion yno, yn llawen. Edrychwch ar y gair, yn llawen. Am iddynt cael ei cyfri yn deilwng i dderbyn amharch, maen nhw wedi cael ei amharchu mwyn yr enw yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n llawen, maen nhw'n gorfoleddu. Mae pobl wedi cysylltu nhw â Iesu Grist. Maen nhw wedi gorfod dioddau, ond mwyn Iesu Grist. Mwyn yr arglwydd, mewn perthynas ar arglwydd Iesu yma. A mae hwnna'n destun llawenydd a gorfolau. A'r gyfrinach, Rhufeiniaid 14, os byw yr ydym, i'r arglwydd yr ydym yn byw. Ac os marw, i'r arglwydd yr ydym yn marw. Cyn bynnag a'i byw a'i marw ydym, eiddo'r arglwydd ydym. Ydy ildion pwy? Fe, ni'n eiddo nawr, iddo fe sydd wedi'n prynu ni a'i werthfawr waed. Fe bia ni. Ac mae'n llawenydd mwyaf ni o wybod bod ni yn ei lawr. Nid y mywyd fi sydd gyda fi rago. Nid beth fi eisiau gwneud am mywyd sy'n cyfri rago. Beth mae eisiau gwneud am mywyd i. Achos wi yn ei ddwylo fe nawr. A gyda fe gynlluniau ar yng nghyfer i. Mae gyda fe waith i fi. A gyda fe gwrs a cynllun ar yng nghyfer i. A na'r llawenydd penna gallwn ni gael yw bod yn ei lawr ac yn ei wasanaeth. Beth bynnag yn galwadau, a'n gwaith bob dydd, nid yna sy'n cyfri. Ond bod ni yn ei lawr, bod ni yn ei wasanaeth, bod ni'n ymwybodol, bod ni'n eiddo llwyr iddo fe. Nid llawenydd y byd yw hwn, mae yna gymaint o wahaniaeth. Nid y llawenydd o feddwl bod ni'n cael hwn neu'n cael y llall, neu bod ni'n boblogaidd, neu bod statws gyda ni, neu bod dylanwad, neu bod rhyw amgylchiadau yn gweithio yn plaid ni. Nid y math yna o lawenydd yw mae'n hollol wahanol. Nid y'n ni'n hapus os y'n ni'n cael ein cadw yn ddiogel mewn fath o cotton wool, wel wedyn ni'n hapus wedyn ni. Dim llawenydd fel yna o gwbl yw. Ond bod ni yn llaw Duw, a bod y mywyd i'n llaw Duw, ac yn eiddo iddo fe beth bynnag ddaw ar ein rhannu. Bywyd sydd yn rhydd o ofon,
mewn gwirionedd, a bywyd sydd yn canolbwyntio ar yr arglwydd. Ac un peth i orffen, Rhufeiniaid 5, adnod 3. Heblaw hynny, yr apostol nawr, yr ydym yn hyd yn oed yn gorfoleddu. Mae'n gorfoledd yw e, chi'n gweld? Yn ein gorffrymderau. A mae gyda fi rester ohonyn nhw, catalog ohonyn nhw, ni wedi clywed nhw, i ni'n gorfoleddu oherwydd fe wyddom mae o'r ffrymder ydaw'r gallu i ymddal, o'r gallu ymddal ydaw'r rhifin cymeriad ac o gymeriad ydaw'r gobaith, a dyma obaith na chawn ni'n siomi ganddo oherwydd mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau drwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Sut mae Paul yn gorfoleddu mewn gorffrymderau? Pidwch yn meddwl bod eisiau gorffrymderau, bod e'n licio tôn, a dim byd fel yna, dim byd i wneud â hynny, dim o gwbl. Mae'n gwybod bod e'n llaw yr arglwydd ac yn cyflawni gwaith yr arglwydd. Mae'n gwybod bod e yng nghwmni y bugail da, a bod e'n dilyn y bugail da. Wrth wneud hynny, mae yna wrthfrymderau yn dod. Mae yna anawsterau, mae yna trafferthion yn dod ac wedi cael eu siar ohonyn nhw. Mae dau beth yn digwydd trwy'r gorffrymderau. Mae gwaith Duw yn cael ei symud ymlaen yno ni, trwy y gorffrymderau. Dyw e ddim yn wast o amser, dyw e ddim yn pointless, dyw e ddim bod ni mas o'r ras y bywyd Cristnogol. Na, pan mae gorffrymderau yn dod, mae gwaith Duw yn symud mlaen. Achos mae'n ein perfeithio ni. Mae'n ein mowldio ni, mae'n ein siapo ni, mae'n dysgu rhywbeth i ni. Beth mae'r apostol yn dweud? O'r ffrymder mae'r gallu ymddal i ni. Mae'r apostol Paul wedi dysgu medda fe. Siwr di fod yn llawn, a siwr di fod heb lawer o ddim byd. Mae wedi dysgu fe, cofiwch, trwy o'r ffrymderau. Mae wedi dysgu gallai copo gyda'r ddau, trwy ras Duw yn Iesu Grist. Ac o'r gallu ymddal, daw ryddin cymeriad mae'r arglwydd yn cryfhau ni trwy ein gwendidau a trwy ein anawsterau wrth i ni bwyso mwy arno fe. A hefyd, trwy hyn, mae'r arglwydd yn arllwys i gariad i'n calonnau ni. Mae'n sicrhau ni bod e gyda ni a bod e'n da gen ni. Mae'n arllwys ei gariad trwy yr ysbryd glân sydd wedi ei roi i ni. Wel, i ni diolch am y neges heno, ac beth sy'n drawiadol iawn i fi, dau beth wrth gwrs, persbectif yr apostol Paul, mae fywyd, mae wasanaeth, mae waith yng ngoleuni ail ddyfodiad Iesu Grist a dydd y farn. Gadewch i ni gadw'r persbectif yna. Gadewch ni i ofyn am ras i gadw'r persbectif yna. Dyw e ddim yn mynd i ddod o'r byd tu fas, mae'n mynd i ddod o'r gair, wrth gwrs. Mae'n hawdd colli fe yn diwedd. Gadewch i ni ofyn a helpu'n gilydd ac annog ein gilydd gadw'r persbectif yna a'r gorfoledd yma, a'r llawenydd yma o fod yn offrwm ac yn aber yn bywyd ni o ddiolch i'r arglwydd Iesu Grist. Ac dwi'n meddwl amdano chi, mae rhywbeth dwi eisiau mwy o hwnna. Y llawenydd yna. Nid llawenydd tymhorol arwynebol y byd sy'n rybys, ond y llawenydd yma o fod yn llaw Duw, fod yn rhan o waith Duw, a fod yn bywyd ni yn cael ei offrymu ac yn dderbyniol iddo fe. I ogoniant. Amen. I ni'n dod nawr at yr emyn ola, sicrwydd bendigaidd, Iesu yn rhan, hyn ydyw ernest nef yn y man. Aur, etifedd iachawdwriaeth, pryniant a wnaeth, ganed o'r ysbryd golchwyd a'i waith.
arglwydd am dy air i ni. Diolch eto am ein ceidwad, yr arglwydd Iesu. O, diolch bod wedi rhoi ei hunan yn llawen ac o'i fod i'n prynu ni, yn aberth dros ein pechodau ni, drosom ni ar groes Calfaria. Ac o arglwydd, nid i'n helpu ni, plis, nid i roi gras i ni, i roi ein hunain, yn fodlon, yn llawen, yn offrwm o ddiolch i ti. O arglwydd maddau ni, mae'r hen natur yn tynnu nôl o hyd, ac yn arbed ac yn carco'r hunan fel petai. Nid i'n helpu ni arglwydd i roi ein hunain i ti. Gawn ni ofyn i ti o dad nefol i wneud fel wyt ti'n dewis gyda ni yn ein bywyd. Hyd a bod yn ein gwneud ni'n sanctaidd, yn fwy tebyg i Iesu Grist ac yn bendith i eraill. Gras ein harglwydd Iesu Grist a cariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y doedd. Amen.